Hello everyone, we are deeply sorry to inform you that the first ever Liangmai thriller features film Chalad Gu Parit, The Weight of Words premiere show cum red carpet has been postponed due to the current situation. However, we have rescheduled for tomorrow at the same venue and timing, that is Chuchil Auditorium, Kanglatongbi, time 3 p.m. So we invite everyone to come and be a part of it. We look forward to seeing you tomorrow. Raithuboga aliu Liangmai movie tu kung chalungsajiu khatdi support thiukhai mai mathiu natu kuak khaira khengkhai-e. Palamra aliuniu dinkhaibo wan haiga tadkiu lumak mijiu. Chiudi maidi chalung khinkhai mi makne. Aliu soinai 15 April 2025, pabam niusai Chilchil Auditorium, pawan niusai 3 p.m. ga mao makjiu tadkiu mirabo-e. Siniu mao makjiu, aliu Liangmai film tu kung chalungsa mai mathiu nase wang soi makjiu wang jao khailo. Ticket maniura 100 lune 100 pumga, siniu mai mathiu nadi mao makjiu wang padam lumcham khai raleng agunjiu bamme. Thank you e.